Tout le monde est arrivé ? Oui, tout le monde est arrivé. É donk la, nou lé an plin préparatif. Tout le monde i pran lé marmit, lé kouto, nou sa ash zépis, nou sa koup la viann, nou sa fé kui. Voilà. Donc voilà, c'est parti, c'est lancé. Dakor, néna in pé fine komans mèt brinzèl laba, sou le fé. Oui, la fine komansé osi. Dakor, alor. Mi pans ke zordi nou va manz in ti pé rapidman, parske nou na troi fé. Oui, mi pans osi. Hein. É mi pans ke banna la sé speed é nou la sé nonbré, donk du kou sa va alé vit. Avec un artiste sans faire exprès. Koman sa, san fèr exprès ? San fèr exprès. Donk, bravo. É nou lé kontan d'èt la. Dakor, alor mèrsi, é kontan d'èt la osi, mé kontan de kuiziné, parske sa kuiziné osi la, se soir. Bin, nou sa éséyé. Ah, moin, sé pa pou, ma pou filmé, ma pou fé le kaméraman. Nou lé an dirèk. Kom, oui, mé la an dirèk, nou lé an dirèk la. Avèk nos amis de Facebook, alor. Oui, sa mèm, mèm. Dakor. Déglas le fon. Déglas in pé, ba. Voilà. É tomat, ou pa mèt ditou, hein ? Si, i vien mintnan. Ah, ou sa mèt tomat apré, la, alor. É aparaman, li sa kuizine pou nou se soir in sivé zoi. In sivé zoi ? Ouais. Zamé fé sivé zoi, sa, shé nou ? Bin, sé in promièr, aparaman. Hein, mi sé pa koman li la fé pou trap in zoi, parske fo pou alé trap in zoi, non ? É pou otan. Hein. Pa bezoin kalkilé, o de manièr invèrsé. Déranzman klimatik, fo pa imaziné. Inondasion la tèr, avèk la monté la mèr. Alor koman imazine tousala ? Ah, moin, mi plis la isi, moin. Ah, plis la isi, alor, hein ? Hein ? Julie ! Oui. Eh, non pa machin, mé se soir, nou néna in ti pé de poi osi su le koté. In ti pé, bien sir. Oui, poi de Soleil Réunion. Ouais, mont amoin in ti kou la. Poi du Cap. Poi du Cap de Soleil Réunion. De Soleil Réunion, na poi ke le poi, hein. Non, nou néna osi lé lantiy, nou néna le grin rouz, nou néna le grin blan. Donk le poi lé déza kui. Oui. Nou pran le poi, i sufi solman mèt dan le... La dernièr minit, parske dernièr minit, lé déza kui. Lé déza kui. Dakor, hein. Poi Soleil Réunion, poi de Cap déza kui. Lé... Ah, mé kisa la aprann aou sa ? Hein ? Kisa la aprann aou sa ? Bin, pa aprann amoin, hein, néna in pé de moun kan néna in ti ki zoué dan le shové, néna in pé grat zorèy. Ah, ou sé repasé. Ah, moin i koup bien. Bin, moin i koup bien. Ba, ou lé bon tik. Qui vient ce soir, c'est une équipe qui vient de Bagatelle Sainte-Suzanne. É banna i apèl l'équipe Pied de Prune. Ouais, l'équipe Pied de Prune. Moin té kroi sé l'équipe Pied de Porc. Non, c'est pas l'équipe Pied de Porc, c'est l'équipe Pied de Prune. Ben voilà. Bon anniversaire. Oui, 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 oui. Kisa la di sort dan fénoir ? Sa, sé le pape Jean-Paul II. Le pape Jean-Paul II. Ouais, ouais, ouais. Mé lontan, kan té di konmsa ke sa pèy la limièr, non ? Bin, sa pèy la limièr. Kan ou pèy kouran isi, sa pèy la limièr, non ? Sa pèy la limièr. Mé avan, kouran té i sèrv ke pou la limièr. Bin oui. Apré, la ariv frizidèr, la ariv tousala. Ariv apré. Ouais, ouais. Les meilleurs, les meilleurs pour le corps. Les meilleurs pour le corps. Et pour le cœur. Hein, ou la di amoin konmsa, ou arèt la rak. Ouais, moin koup la rak. É kan ou koup la rak, i mégri. Ah ouais, sérieux. Donk, sé in bon mésaz pou pas tout lé jan ki rogard anou. Koup le gra, koup le sèl, koup la rak. Le boug la gard amoin, li di, mé té, ouais, ah, ou pas an télé toultan. Ah, mi oi ou, mi koné ou. Ah. In big up pou banna osi. Fo nou gout. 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 É apré, kisa i lé se mésyé avèk son kaméra la ? Nouvo venu, nouvo kaméraman. Hein ? Oui, bon. Je vous présente Louis. Louis, dakor, voilà. Lé bon, Louis. Hein, Louis i koz pa bonpé, i film solman. Non. Koté Louis ? Lé bon, Louis. Ce soir, Louis, il est en mode silencieux. En mode silence. Li la fé in vé. Li la fé in vé. Si ou la pran koz in kou, alor, koz in kou. Koman i lé, Manu ? La, James la désèrn amoin mon diplôme de Caf Rouge. Voilà. Caf Rouge. Bon. Lola mont amoin, di ti madam ki lé pou désann. Li di amoin garson, o konpri dan fon, o konpri divan. O di ali madam, o konpri divan, sa li fo distans. Li di amoin prézidan, mon garson, si a dé konpri, ma bonbé. Lola mont amoin. Et ça, c'est harissa. Harissa. Koman sa, ti piman ? Ti piman, harissa. Koman ou di ? Ti piman. Hein. Le ti piman rouz. Piman TV, ah bon. Piman TV. Dakor. Harissa. Nou lé o rouz, nou, la, hein ? Silence plateau. À mon avis, il vaut mieux nou arèt la. Oui. Parske nou, alor, domann kosa sa fé kui aswar. Domann kisa la amenn lekel. Dakor, hein ? Kisa i lé tout demoun la. Alor, di amoin in ti kou. Alors, avec grand plaisir, je vous présente. Dakor, à votre gauche, hein. À ma gauche, le chef. Oui, le chef. Mon mari, oui. Yves Vinsan, de son vrai nom. Oui. Ou koné in ot non ? Par rapport à moi. D'accord. Et c'est lui qui cuisine. D'accord. C'est lui qui crie après Corinne. Pourquoi ça, Corinne i kri apré ou ? Alors, Corinne, c'est mon bras gauche quand elle fait des bêtises. D'accord. Et mon bras droit quand elle travaille super bien, et c'est souvent le cas. Sé pa le ka, la ? Kosa ou fé avèk sa, la ? La basilic poivrée. Oui, je mets ça dans le, Avèk la rokèt. Non, mélanz avèk la rokèt pou fé la salad. Sa va mélanzé avèk la salad apré. Dakor. Bin oui, i fo yèm mèm pou fé. I fo yèm pou filmé, in ? Ah oui, sinon. Ah ouais, ouais, i fo yèm limaz. Sé in pasion. Ah, la, moin la komans par la mizik avan. Ou komans par la mizik ? La mizik kolé avèk limaz. Ah bon ? Ouais. É té fé dé klip sa, non ? Kan la mizik i kol avèk limaz, sa, non ? I apèl pa sa in klip ? Ouais, klip. Ah bin oui, mé dan tan lontan osi, té apèl sa in klip. Ankor, moin la komans avèk sinéma, 8 milimèt, apré Super 8. Super 8 ? Oui. Ah, Super 8, sa, ou la koni sa, ou la ? Moin pa tro, in. Bin, apré, la vidéo. Mé té plito an nimérik k'an analozik, moin, in. Oui, alor, lé modèrn. Ouais, ouais, in pé plis, pétèt. Mé lé pa moin lotèr. Kisa la fé lo grin ? Ah non, pa moin sa, Léla. Demoun la fé lo grin. Kisa i apèl Léla isi ? Na Léla isi ? Ah non, Léla. Dakor, mé té kroi navé Léla osi. In. Julie, oui, fé in ti koukou a Léla. Koukou Léla, mi antann ali dayèr, mi koné pa si té soufri dan Réunion Première la. Ouais, mi antann ali zordi. Ah. Té li sa, té pa li ? Oui, té li mèm sa. Bin, koukou a Léla. Dakor. Léla Vincent. Alor, ah ben, je l'aime bien aussi. Koz pa konmsa de Léla. C'est vrai, c'est vrai, elle est gentille. Oui, Léla lé zanti. Et on n'imite que des gens qu'on aime bien. Voilà. Oh là là. Ah, en tout cas, la couleur est jolie, hein. Ah oui, ah oui. La couleur est jolie, hein. Bravo. Ouais. Fière de mon mari. Lé bon. Bah oui. Sa out mari, sa. Sa mon mari, sa. Bin. É zot sa fé anou in spésialité de laba, aparaman. Dakor, alor, ok. Sé vré, sé pa vré ? Mi koné pa. Justement, mi koné pa. Sé sa ki fé tout le charme de notre cuisine, de nos émissions, c'est-à-dire que nou koné zamé. Voilà. Hein, i désid talèr, i voi talèr kosa i fé. Lé bon ? Bin, lé bon. Lé bon. Avec, tu prends la prise avec le... Ouais, lé bon, pa ti fé gardé ? Ma fé gardé èk Bernard. Bernard, ou fé gardé, ou ? On diré pou li, kroi pa fine ariv deviné, ou ? Eh, ali la sipoz sa, pa moin. Ah bon, on croit que les gens que nous reçoit aujourd'hui connaissent l'expression la fé regardé. Mi pans non. Non. Pétèt bien èkspliké. Non, non, mais Julie sera là, hein, pour expliquer tout ça, hein. Coco, comment ça va ? Très bien. Hein, ou la ariv avèk la pli. Oui, et je... Saint-Paul, la pli i tonm pa ? Non, soleil. Soleil. Et la pluie tombe ici. Beaucoup de... Et on vous remercie pour votre accueil et votre convivialité. C'est vraiment très gentil. Hein, Edwige, super, je t'adore. Oh là là, ouais. Muriel Edwige, t'as adoré. Ah oui, Edwige. Alors avec Edwige, on a quand même quelque chose, parce qu'on est descendu à Mafate. Edwige, et on la désann Mafate. Bah oui. Ah bon ? Ouais. Et alors, ah, la remontée, t'es dur, dur, hein ? Pas besoin de médiamétrie pour savoir que la télé fonctionne, hein. Il suffit seulement qu'on écoute les gens dans la rue, qu'on a des gens comme ici aujourd'hui qui nous viennent directement de France métropolitaine, hein, de Lyon, exactement. Et de là-bas, ils regardent la télé. Ils arrivent ici à La Réunion, ils ont qu'une envie, c'est de venir faire la télé avec nous. C'est pas magique, ça ? Ah, c'est magique. Il avait une très belle carrière en métropole où il composait, c'était un très grand compositeur, il jouait dans les boîtes de jazz les plus réputées, les plus connues. Et bah, il a fait une erreur, il a fait une gaffe, c'est qu'il a rencontré une Réunionnaise. Donc, elle a dit, « Viens au pays, tu vas voir là-bas, ça va être formidable. » Il l'a cru et il est venu. Qu'est-ce qui n'est pas compliqué dans la vie ? Je savais que tu allais me répondre ça. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Kari, un peu de kari, là, pour une fois, ce soir, nous avons des spécialités lyonnaises. Ah, c'est kari de Lyon. Kari de Lyon. Kari de Lyon.